Anŭn mông anai, ayŏng adơi kơmơi bơni, ayŏng adơi plơi pla khăp ing Jrai New Free kiăng tơlơi yơh lĕ kơ ană ƀôn sang ta kơ tơlơi truh, laih dơ̆ng kơ bruă arăng kiăng mă bruă kơ pơ anăp adih. Yua anŭn kơ anai kâo kiăng tơña ih kơ tơlơi ană ƀôn sang ta met wa khua mơduôn ta ră anai tui ih ƀuh pơ anih lŏn čar tač rơngiao. Tơm thâo, tơm ƀing kơnuk kơna Yuan hil, ih thâo mơ̆ tơm tơpul, ñu hil kơ mă, ñu hil kơ yua kơ pơkơdơ̆ng kơ bruă kơ ñu. Snăn, tui si tơƀuh lŏn thŭn dih. Phung kơnuk kơna ñu hil ñĕt, msĕ si tơƀuh anŭn, mơtam dua ñu Y Duen yơh. Tơl ñu nao iâu mŭt hlăm ƀôn sang ñu, brơi ƀôn sang ñu pơdah phim, ñu pơdah sơnê, phim nal. Ñu lĕ phung Y Duen, laih anŭn mơ̆ng mơtam anai, đăm tŭ brơi tơ săp ôh, phung soh, yơh. Laih anŭn ñu pia ñu nao mă čih kĭ ƀôn sang. Ñu kĭ msĕ si brơi ƀôn sang đuaĭ ƀing krư̆ đa lăn. Ñu brơi ƀu tŭ ư ôh, msĕ si kiăng wĕ, mơtam hŏng Y Duen anai, thŭn dih, lŏ. Anŭn tơlơi ñu ngă anŭn jing quốc tế thâo yơh. Tơlơi ñu ngă anŭn, kơ yua dah tơlơi mgô̆, kơ tơlơi, msĕ mơ̆ng ñu pia anŭn mâo tự do ôh, jing tơlơi mgô̆, ép buộc ƀôn sang kĭ. Laih anŭn tơƀuh mơ̆, tơm lĕ ôh, anai ƀơi hlăm čar Mi hŏ, kơ tơlơi Y Duen dua ñu msĕ si mơtam, wơ̆t kơ ta pô msĕ mơ̆. Ñu ƀu brơi ôh lăng, msĕ si YouTube ta, theo dõi ôh ta. Mă lư, msĕ si kênh Krông Hing Ƀuôn Kâo lĕ kênh Jrai News. Free, mă jai kênh êlâo dih. Wơ̆t kơ phung kênh ƀing mă her msĕ mơ̆. Phung hnar dih. Brơi ôh. Tơdah bình luận, ƀu bình luận, ƀu lăng anŭn phạt. Phạt, 10 triệu trở lên. Snăn. Snăn tơƀuh yơh phung hơdră, phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu huĭ snăk. Kơ jih jang phung ñu ƀu dŏ hlăm čar Mi. Yua dah ñu thâo yơh čar Mi jing msĕ si tự do. Tui kŏ mjing, lŏn ană Đêga, ană Đêga drei jing, jing ñu huĭ snăk. Huĭ lĕ jing lŏn ană Đêga drei anai mâo wĭt lŏn lŏ, mâo wĭt la lŏ, mâo mam tê lŏ, snăn ñu huĭ. Anŭn ih pô ih dih anŭn msĕ si brơi mâo tơm tơm mâo hrơi 11 anŭn năm dih anŭn. Hin jai, ñu lĕ. Ñu pia thế lực đằng sau dŏ tơlơi pơh hăng kơtuang. Laih tơlơi đaŏ, đaŏ FULRO mơ̆n ñu lĕ. Đaŏ kơ kơk lŏn. Ñu đaŏ kơ, lĕ pô đaŏ kơ anai, đaŏ FULRO anai. FULRO. Lŏ đaŏ kơ kơk ñu lĕ. Snăn, yua dih suă yua anŭn, yua met wa dih hŏ. Ayŏng adơi hŏ. Ñu lĕ jih jang dih anŭn đang krih, lĕ pô ñu hin ñu lĕ. Hin. Ñu lĕ hin. Đang krih Tây Nguyên, dih ta brơi dih ngày mùng 17, 18, ñu iâu phung ƀuôn Pưng. Hlăm anŭn mâo tlâo čô, laih anŭn ƀuôn Ama Sung, xã Ia Bia. Mâo sa čô anŭn, anăn ñu lĕ Ksơr Y Pom, Ama Hliêng. Laih wơ̆t kơ phung ƀuôn Pưng. Ñu pia kiểm điểm trước dân. Trước dân đấy. Ñu lĕ hàng trăm dân ủng hộ ñu. Tơlơi đaŏ anai đaŏ ñu pia Hội Thánh Đấng Christ Tây Nguyên, đội lốt tôn giáo, lĕ čô mơ̆ ñu lĕ ih hin anai. Đô tội, đô tội hin anai. Anai ƀuh mơ̆. Lăm jih jang bruă ñu ngă anai ñu brơi ayŏng adơi ta, ƀuôn sang ta, brơi đaŏ ôh, brơi mâo tơlơi pơgôp sing sa ôh. Yang đaŏ nao kơ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Ñu gưt gai. Ñu lĕ tự do, ñu lĕ pia ta mâo tự do, ñu gưt gai. Jam năng ta drei tổ chức, ñu pia anŭn hlăm sang Aê Diê Hội Thánh Tin Lành anŭn. Mơ̆ng kơbiă mơ̆ng xã, kơbiă mơ̆ng ñu ban tôn giáo, huyện, hoặc tỉnh, cho phép. Anŭn yơh tơlơi anŭn, drei lăng msĕ si ih ngă, tơlơi ñu dal glê khưn dah kơ lăn čar tač rơngiao. Ƀiădah drei mŭt hlăm anŭn si pia ñu mâo khuôn khổ, ñu brơi ôh, nao đi thưa về trình. Nao mâo lưh msĕ si sang kơ ƀing tư gia độc lập drei ôh. Drei čang nao, čang biă biă hlăm anŭn ñu mâo pă čô. Tơmô anŭn quản nhiệm hội thánh, lĕ phó quản nhiệm, lĕ anŭn thủ quỹ, lĕ thư ký. Thư ký, thủ quỹ ñu mâo pă čô. Hlăm anŭn msĕ si yam năng ta drei ngă, lĕ drei tơm pă čô anŭn drei ngă. Msĕ si gia đình drei anŭn. Mâo liên quan hăng gia đình pơm kăn ôh. Snăn tơƀuh hơdră hlăm kơnuk kơna cộng sản lu mơneč, tơlơi mơneč mơdar ñu. Ñu čang pơmĭn ană Đêga drei. Tơƀuh kơ tơlơi hrơi 11 anŭn năm dih anŭn. Msĕ si ñu laĭ kơ phung cấp cao, phung kơnuk kơna cộng sản ñu laĭ kơ phung đại sứ quán ti Hà Nội dih anŭn. Tố cáo kơ tơlơi, tố giác kơ tơlơi ñu pia anŭn, ñu pia anŭn si khủng bố ở Tây Nguyên ană Đêga drei. Ƀiădah hlăm čar tač rơngiao jing lĕ, ñu wĭt laĭ, ñu laĭ tơ̆n mơi srăng pơkơsem lăng, mơi srăng pơklă bruă anai. Ƀiădah truh hrơi 21 lĕ ƀơi arăng trŭn nao anŭn, ngai ƀu brơi mŭt ôh. Ƀu brơi mŭt ôh. Nah, anai ƀuh anŭn. Tơ ƀu brơi mŭt, truh arăng wĭt tuan anai tơm ñu iâu ngă, iâu brơi mŭt. Anŭn yơh tơlơi anŭn tơƀuh. Ñu kơnuk kơna ñu kơthăk wĭt kơthăk nao. Snăn anai mơ̆ hin drei mâo tin lŏ. Tin mrâo lŏ, tin mrâo anai msĕ si Mi hăng Việt Nam djă ngăn wĭt. Čang brơi Mi anŭn dŏ tơ anŏ Cam Ranh anŭn anai. Anŭn sĭt ñu jing lŏ. Mâo tơlơi lih lŏ. Lih lŏ. Jing juă. Lĕ Trung Quốc si ăl lĕ Trung Quốc. Tơdah thuê Cam Ranh anŭn, čơbên anŭn ti Nga ñu ăl mơ̆n. Thuê Cam Ranh ti Mi ñu ăl mơ̆n. Laih ñu lĕ sĭt ngă phung cấp cao phung kơnuk kơna cộng sản ñu. Ƀu brơi thuê ôh. Ƀu lĕ ñu pia anai, lŏn čar anai, ƀu kơdơ̆ng lŏn čar mơkăn, ƀu lŏn mơ̆ lĕ soh huĭ. Ƀiădah anai, mơ̆ lĕ Mi dŏ kơ anai. Mơ̆ lĕ. Snăn jih jang ñu tê. Yua anŭn anai, mĕt wa ah, ană tring ƀôn sang kơ mơi ƀuh kơ tơlơi báo chí, tơlơi ñu hil pơmă yơh, kơ tơlơi pơhing. Ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ anih čar Thái Lan anai, ñu wơ̆t čar Việt Nam sĕ mơ̆n. Yua anŭn mrô sa tăm lĕ ñu hil mơ̆ng Thái Lan anai yơh ñu lĕ sơyuk. Anŭn ta dŏ plơi pla ka hmâo ayŏng adơi ta dŏ pơ Thái ôh. Kăn hmâo lĕ mĕt wa plơi pla ta dŏ pơ Campuchia. Ta đaŏ, ñu lĕ ta đaŏ kơ Mi ñu lĕ. Đaŏ Tin Lành đaŏ kơ Mi. Pơ hơnai lĕ hiư̆m pă. Hmâo lĕ ayŏng adơi ta dŏ pơ Thái, dŏ Campuchia, dŏ pơ Mi. Hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ lĕ. Yua mơ̆ng Thái anai. Ngă bruă. Anŭn lĕ đăp anai tương lai lĕ ñu lĕ anai. Kâo răk lĕ Yuan biă mĕt wa. Kơ tơlơi ñu čih mơ̆ng YouTube, brơi mơ̆ng trang mạng ñu čan hĭ abih bang, tui mơ̆ hă. Anŭn kâo brơi, kâo răk abih anai lĕ. Brơi kơ anai anai, tơlơi čun brơi kơ bruă thâo tui mơ̆, ñu čan mơ̆ng trang mạng xã hội anai. Yua anŭn ñu lĕ anai, các tổ chức đối tượng chống phá nhà nước Đảng trước đây đã sử dụng ở các nền tảng mạng xã hội khác nhận thấy niềm tiềm năng lớn nhất trước sự phát triển này và lượng người xem ở Việt Nam lớn nên đã xây dựng hàng loạt kênh YouTube với tổ chức đào tạo làm tuyên truyền, truyền thông chuyên nghiệp nhiều. Đồng thời còn lôi kéo móc nối với các thành phần báo động trong nước. Trong số những tổ chức đối tượng đó, đối với những người Thượng lưu vong ở nước Thái Lan, nhiều, chúng biết cách khai thác hiệu quả nền tảng để biết quản lý những người dân trong nước và ngoài nước, chống phá nhà nước, vừa khai thác để làm công cụ kinh tế, tài chính, phục vụ cho hoạt động nhiều chống phá lâu dài. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, kâo kiăng tơña ih ƀiă kơ anai. Ñu mơ̆ng anai pơ anăp ñu kiăng čan abih mạng xã hội ñu lĕ. Lĕ čan mạng YouTube, ƀôdah mạng Facebook. Yua anŭn ñu ký kết hăng arăng tui ih thâo. Tui mơ̆ hă ñu čan hă. Yua dah hlâo ñu mŭt trang mạng xã hội anai ñu hmâo ñu ký kết hăng arăng lĕ. Tơlơi anai kâo ƀu thâo, tơlơi ký kết, tơma hmâo ký kết. Ƀiădah kâo ƀuh anŭn cách anai vài năm. Tui si kâo ƀuh. Ñu Việt Nam ñu mâo vệ tinh, ñu cắt bớt một, ñu pia anŭn, nội dung vấn đề, ñu pia nhạy cảm, sĕ si anŭn tin tức ñu tĭ, ñu cắt giảm đi. Anŭn yơh, drei ƀuh anŭn drei, sĕ si drei gọi Messenger anŭn drei pia anŭn, điện thoại ñu Facebook anŭn ñu sĕ si ñu quản lý jih. Thậm chí drei ngă YouTube drei blŭ snei drei đăng đi. Leh anŭn sĕ ngă, ñu thâo, ñu giết sĕt, ñu pia ñu giết, ñu sĕt, ñu pia anŭn, duyệt anŭn. Sĕt duyệt anŭn lăng lĕ djŏ ƀu djŏ. Samơ̆ tơlơi tơnap anai ñu čang brơi ñu cắt hĕ dua. Ñu pia anŭn, mạng về, hạn chế về cái mạng Facebook hăng dŏ YouTube. Anai YouTube hăng Facebook anai ñu pia anŭn lan tràn. Yơh, tơlơi tin tức, sĕ si ñu lĕ quản lý trong nước và ngoài nước. Snăn anŭn mơ̆ anŭn mơ̆ sĕ si kơ pô kơ pul, sĕ si, tĭng kơ hội, ñu pia Việt Nam Cộng Hòa, đã phản ánh mơ̆ bruă anai. Mơ̆ dưi ôh ngă snăn. Arăng hlăk, ñu pia phản ánh arăng phản đối. Kơ tơlơi anai mơ̆ dưi ôh. Tơdah ñu mâo hai mặt, mặt thứ nhất, tơ ƀuh. Ñu huĭ, yam nơ̆ng ta ñu ngă soh tơ lăn ala tơ ta Việt Nam, ñu arăng phŏng đĭ ƀơi YouTube. Phŏng đĭ ƀơi Facebook yơh. Snăn ñu pia tiết lộ jih kơ tơlơi ñu ngă. Anŭn ñu huĭ. Anŭn ñu, sĕ si ñu ngă hĕ tơlơi sĕ si ñu pia anŭn jih jang phung dŏ pơ Thái Lan, mơ̆ dŏ Mi. Tơlơi kơ ñu pia anŭn quản lý trang mạng, sĕ si ñu vi phạm trang mạng ñu lĕ anŭn. Đung đĭ rup đa pơ Facebook anai, đa pơ YouTube anai, tơlơi kơ tố cáo ñu anŭn. Anŭn ñu huĭ, anŭn ñu ngă hĕ sĕ ñu lĕ anŭn, ƀôn sang brơi vi phạm quá trình ñu pia quản lý, ñu kích động, ñu lĕ. Djŏ kích động ôh. Ƀuh nik ñu ja tin ĕp, tin prŏng, tin ñu pia mơ̆ng, tin lơwang, ñu ngă sat ƀôn sang tê. Mâo ƀĭ. Arăng ƀuh jih. Yơh. Sĭt ƀuh ƀĭ. Thứ nhất, ayŏng adơi ƀôn sang tê sĕ sĕ hrơi 21 mlan 4, tê ƀôn Niam ta. Ya tơlơi ur triu tơ anŭn arăng. Ñu quay mơ̆n ƀiă dah, ñu quay ñu ƀu tung đĭ ôh. Ƀôn sang tê quay tung đĭ sơngă. Ƀôdah đăng đĭ, ƀôdah anŭn, brơi mơsĕ si, ti ayŏng adơi tê mă bruă hlăm čar Mi tê mđung đĭ, ƀôdah brơi kơ hmei mđung đĭ. Jih jang arăng thâo jih. Anai hĭn mơsĕ si kênh YouTube kâo krông ngĭ ƀôn kâo mă kênh ih mơsĕ mơ̆n. Việt Nam quan tâm čang lu lin. Lu hĭn. Tê kơsem dang anŏ tơlơi lăng. Anŭn tê ƀuh mrô anai mơsĕ si tơlơi kơ tơlơi ruă duam ƀiă đôč. Anŭn sa čô kơ mơsĕ si lợi dụng kơ tơlơi ruă duam anŭn lač mă, pơbleh kơ. Pơbleh kơ. Thăn kơ. Sơngă kơ sang kơ đăng đĭ tăm mơsĕ si ur triu kơ ƀuh kâo tăm sơngă. Ñu Lập tức ñu nao tơ gŏ sang kơ tơm. Sĕ si ñu pia anŭn. Ngăn chặn hĕ. Đe dọa ñu pia anŭn. Brơi kơ gơ̆ ngay lập tức. Anŭn kơ gơ̆, gơ̆ lah ayŏng adơi mơ̆ng kăn ăt dưm mơ̆n, lah anŭn sĕ si anŭn. Anai hĭn kâo đăng đĭ ăt gơ̆ mơ̆n. Anŭn kâo čang brơi ayŏng adơi đăm tă ayŏng adơi, brơi đăm ih đăng đĭ ôh. Lĕ ih kơnh quay một video anŭn, ih anŭn, ih gửi pơ mơkăn, lĕ pơ mơkăn anŭn download, sa kâo download, kâo tleh mơ̆ download mơ̆n. Ứng dụng kâo download, tui download, tui download thành video lĕ tui đăng ñu mơ̆ tui anŭn ôh. Ñu huĭ, snăn đôč ñu huĭ anai. Anŭn yơh. Ñu laĭ mơ̆ng tơlơi ñu huĭ, ñu laĭ tơ̆n ƀing pơ Thái Lan, pơ Mi ñu pia anŭn kích động, nắm thông tin ñu pia anŭn sĕ si anŭn chuyên nghiệp, lĕ anŭn quản lý mơnuih Việt Nam djơ̆ ôh. Ƀing mơnuih Việt Nam tŏ kă tŏ jak. Yơh lah. Bruă či đa ñu ngă, snăn yơh dih. Tui lĕ kâo ƀuh. Ok. Yua anŭn tơlơi anai kơ abih bang ta thâo wơ̆t kâo wơ̆t ih mĕt wa ană tring ƀuôn sang, ih ƀuh laih kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu ƀu dưi ngă sa mơta tơlơi kơ ôh. Tui hăng ñu lĕ hiư̆m pă ñu mơ̆ djơ̆ pă djă phŭn YouTube, ƀôdah kăn djă Facebook lĕ. Facebook anai lĕ wơ̆t YouTube lĕ arăng yua brơi tui duah lăng lŏn čar ƀơi phung ngă sat. Lŏn čar ƀơi pĭ pet ană ƀuôn sang, lŏn čar ƀơi hmâo khủng bố, ta ƀuh yơh. Yua anŭn arăng yua yôm, hlâo ñu či mŭt ký kết hmâo trang mạng xã hội anai lĕ ñu ký kết hăng arăng laih. Kâo pơmĭn lĕ tơdah ñu kiăng kăt hĭ tơlơi anŭn lĕ ñu khŏm đền bù thiệt hại kơ arăng. Ñu ngă snei lah, tơlơi anai kâo pơđă lŏ ñu ngă snei. Ñu brơi anai thông tin ta đung đĭ anai nă, ñu ngăn chặn ƀu brơi hlăm ta Việt Nam lăng. Ñu chặn quốc gia či. Chặn quốc gia đôč. Laih anŭn, ya tin tức, msĕ si Việt Nam đăng đĭ, ñu ăt chặn mă ƀu brơi ta rŏng kăn ta. Ñu pia ñu xem, ñu xét duyệt lŏ. Snăn ñu ngă anai lah. Pơ dah anŭn kâo tơña ih dah pơ ñu lĕ kinh tế toàn cầu anai mơ̆ng tơlơi hơnai mơ̆ng mai mŏk soh tơlơi kinh tế lah. Tơlơi vay vốn ƀôdah anai dih anŭn. Pơ ñu chặn hĭ anŭn čih tơ. Rŭ anŭn lah mâo ƀơ̆ng ñu pô anŭn. Snei ñu mâo vệ tinh riêng, ñu mâo tổng đài riêng. Trước khi ih čang đăng đĭ, ñu phải mâo qua hệ thống ñu. Ñu xét duyệt, ñu lăng djŏ yơh anai, ñu đăng đĭ, ñu brơi đĭ. Ok. Yua laih ta ih lĕ pah pah. Pơ ñu lĕ tui ñu ƀuăn krŏng hă lah arăng lah ñu ký kết laih, ñu yua tự do thông tin, tự do báo chí hiư̆m pă tơlơi anai. Yuan lĕ nói một đằng mà làm một nẻo. Anŭn lah tơlơi Yuan lah. Nói thật thì ăn cháo mà nói láo ăn cơm. Pơ ñu nói thật thì ñu jing ñu čih ñu ƀơ̆ng. Ba ñu nói láo. Tơlơi nói láo anai anŭn ñu pia ba kâo hay. Tơlơi nói láo anai kah ñu rông ba pô msĕ si Võ Văn Thưởng ñu nao ti knock out wa ih anai. Ñu nao ñu anai msĕ si tôm tơlơi anŭn Đức Giáo Hoàng Francisco. Tơlơi čang trŏng sai bruă tơnap anai čang ngă ñu pia tòa thánh Vatican mơdah tòa thánh tơ anŏ Hà Nội. Msĕ si ñu pia si ngă ñu mâo čang quy chế anai, mâo quy chế. Ƀiădah anŭn ñu lợi dụng anŭn mơ̆ ñu nao anŭn ñu nao lăk kơ prăk msĕ si nguồn Oria. Anŭn tơ anai tổng hợp anai hă. Anŭn tơ nguồn Oria anai, ñu pia Oria anai msĕ si nguồn anai arăng cung cấp phung lŏn čar kơnăp ñai. Ñu pia anŭn nước mà nước nghèo, nước khó khăn. Ñu dih anai, ñu lĕ anŭn dân giàu nước mạnh xã hội công bằng, ƀiădah ñu nao mă prăk anŭn. Ñu lĕ anŭn đầu tư ayŏng adơi anai, ayŏng adơi dih, xóa nhà tạm anai dih. Ñu mă nguồn anŭn yơh. Ƀiădah ñu dŭm kơdŭng ñu lu hĭn ñu brơi kơ ƀuôn sang. Anai xóa nhà tạm tơ mơ̆ 50 triệu, 40 triệu. Lĕ 5, 40 triệu ñu brơi ƀuôn sang, ƀuôn sang kơ ngă. Ƀuôn sang ngă laih anŭn ñu nao nghiệm thu. Hlăm prăk ƀuôn sang ƀơi lu lah tuh, tuh 50, tuh 30, cộng thêm ƀơi anŭn. Cuối cùng ñu đóng bảng, bảng ñu pia anŭn xóa nhà tạm mơdah nhà tình thương. Ƀuôn sang tơm lŭk ƀuôn sang. Prăk ƀuôn sang jing. Lu hĭn ƀuôn sang. Prăk ñu 50 triệu đôč. Anŭn kâo mơtă brơi ƀuôn sang ñu mă 50 triệu anŭn yơh, brơi ñu xây yơh. Mơi pơčang ôh prăk ih xây sang anŭn lĕ ñu mian ñu dưm kơ bang ñu prăk jing prăk nhà nước jing. Ƀu djơ̆ ană ƀuôn sang lu čih jing yơh. Yơh lĕ. Čê lĕ ƀơi anŭn lĕ, ƀơi anŭn mă, yang pia anŭn 100%. Ñu anŭn chỉ có 20% thôi. Cuối cùng anŭn ñu. Snăn ƀuôn sang drei đăm ñăn mă ôh, brơi ñu kra sang. Lĕ sang anŭn tơdah ñu kra, mơ̆ đủ chất lượng kơ ƀuh lĕ ñu kra sang ai kơ mah mŭn. Ai mŏ kơ. Ti ƀuôn Kip Sngin. Ñu chất lượng ñu pha xi măng kơ đủ mơ̆ anai. Lĕ ngă mơ̆ng nên mơ̆ng anai dih lĕ ñu pia sắt thép anai dih mơ̆ đủ đầy đủ mơ̆. Bê tông khắp sắt thép. Anŭn ñu tơlơi ñu ngă anŭn ñu pia anŭn tô sẽ mâo đôč, brơi sia đôč, ƀu lăm ñu snăn. Tơlơi ñu mơneč snăn, snăk, tơ̆ng kơ kơnuk kơna pơsăn. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa, tơdah ñu lĕ nhà tình thương, nhà tình thương, xóa nhà tạm. Tơdah ñu mơnuih tơpă mĕt wa. Ñu či hă klah, một nửa ñu lĕ chủ nhà, một nửa kơ ñu. Kơ ƀă ƀiă anai hmâo tình thương nhà nước yơh. Nhà nước. Trợ giúp 100% ñu lĕ. Ñu mơdah đĭ tơ quốc tế ñu lĕ anai, mơi ngă pơ sang anai, tình thương anai, anai. Ñu pia tính năm đến năm 2024 anai. 24, 25 anai, hă, ƀai. Năm 2030 ñu lĕ. Hoàn thành ñu pia xóa đói giảm nghèo, cận nghèo, hay là nghèo, cận nghèo. Ƀiădah anŭn ih từ tŭm thŭn anŭn biết bao nhiêu ñu mă, ñu plư mă prăk. Samơ̆ dah ñu lĕ anŭn tui ih ƀuh ñu hoàn thành mơ̆ mơ̆ng đưm dih yơh. Tŭ phung ta, ƀu hoàn thành, ƀu thâo dưi hoàn thành, yua hơget. Hă anai đối với Đảng Cộng sản Việt Nam yơh, người dân mất lòng tin với Đảng, 100% yơh. Ka ƀu lĕ trong nội bộ của Đảng ấy, mất lòng tin mơ̆, thậm chí hă anai thâo hyu, ñu yua anŭn tống tiền, hă anai ñu yua anŭn tống tiền kơ ană ƀuôn sang ƀing mơnuih mdrŏng lah. Tui kâo hmâo hmư̆ mơ̆, ƀơi ñu ruai mơ̆ng truyền thông đài an ninh. Sơkơi anŭn công an mơ̆n. Laih dơ̆ng mă ană ƀơi pô mdrŏng ñu mă ană gơ̆ nao sang hră ñu mă tlĕ. Brơi phạt 15 tỷ anŭn. Nguyễn Đức Trung. Nguyễn Đức Trung yơh. Brơi phạt 15 tỷ anŭn. Sinh năm 1992 à, 82 ñu anŭn. Ñu anŭn chức vụ ñu là thượng úy. Cảnh sát giao thông. Ñu anŭn. Kâo năm rŏ anăn ñu. Ƀiădah ñu anai anŭn. Ñu lĕ mâo prăk ôh ñu lĕ. Ñu lĕ anŭn mâo mâo prăk kơƀah. Ƀiădah kơƀah mŭt dih đĭ. Biển số ñu sắp xếp đĭ. Phao ñu mâo. Tơ prăk ñu blơi. Yơh. Anŭn tơ ƀuh anai ñu lợi dụng bằng ngành vụ anai dih anai ƀuh mơ̆. Anăn ñu là Nguyễn Đức Trung. Anăn ñu. Ñu là chức vụ ñu là công an giao thông nhưng mà chức vụ ñu thượng úy. Yua anŭn ih ƀuh laih dŏ ayŏng adơi kơmơi yơh lĕ mĕt wa ah, kâo kơ pap anai hlâo abih mông laih dŏ ayŏng adơi kơmơi ruă ruih mơ̆ng mơnit mông mĕt laih čun lu hloh kơ bruă cộng sản Việt Nam anai lĕ. Ñu ƀu thâo nơm dar ôh kơ bruă mơnit tăp. Anŭn yơh hơget ih hmư̆ mơ̆ng ayŏng adơi kơmơi ruai ka ƀu tŭ mơnum ôh, ƀôdah thông tin ka ƀu chính xác ôh. Ih hmư̆ ih thâo ih brơi kơmơi thâo lu hloh dơ̆ng. Laih dơ̆ng kơmơi kiăng pơdah kơ ană ƀôn sang ta brơi thâo. Prăp brơi mông. Bơni biă mă.